An ka èstimé ke an sé on boug ki ni 98 % dè zanmi gwadloupéyen ke an konnèt. An té an foutbòl, an té an bétiran, an té an handball, an té an volébòl, mé mwen antré an chouval, mwen an bisiklèt, an té prézidan omwen 20 asosiasion, an té jounalis, an konnèt moun. É moun ka palé, moun ka di'w, moun ka... Donk, sé domaj. En parlant de transport, j'entends les gens dire effectivement, à l'époque, transpò-la té méyè, biten kon sa, mé sé nòmal, pa té ni pon lwa. Jòdla, lalwa chanjé, ou oblijé apliké'y. Ou pé pa ni an transpò, menm si transpò-a ni kwa, 5 an, sé an transpò nèf, mé si i pa ni senti de sékirité, ou pé pa woulé, a pa fòt an mwen, sé lé lwa ki ka mèt sa. Ében, aujourd'hui, nous sommes compétents en matière de transport interurbain. Sa vé di ke konèksion ant dé kominoté d'aglomérasion, sé nou ki dwèt fè'y. Mé à l'intérieur de la communauté d'agglomération, sé kominoté-la ka okipé de sa. Dé moun i pa métrizé sa. On les entend dire, oui, c'est la commune qui est responsable du transport à l'intérieur. Non. Interurbain, c'est région. Urbain, communauté d'agglo. Aujourd'hui, ça fonctionne très bien avec les cars îles que vous voyez, que nous accompagnons. Et il faut dire aussi qu'aujourd'hui, en sortant de Pointe-à-Pitre pour Basse-Terre, c'est 3 euros. À l'époque, c'était 8 à 12 euros. Sa dépan an ki transpò ou té monté. Mais nous compensons ces millions pour notre population. Et sur Pointe-à-Pitre, je crois que c'est 1 euro, 1,50 euro. Donc, on a fait le travail. Les déchets, je l'en ai expliqué. On a construit des déchetteries, on a accompagné huit déchetteries construites en lieu et place des communautés d'agglomération. Même si certains pa mété logo a la région anlè pano a yo, mais il faut le dire, c'est nous qui construit avec des fonds européens, des fonds régionaux et l'ADEME. Et nous avons financé quatre autres déchetteries. Trioncel, 85 %, Morne-à-l'Eau, et bientôt nous allons inaugurer la déchetterie qui se trouve entre Port-Louis et Anse-Bertrand. Le maire m'en a parlé, avec la communauté d'agglomération, financée à plus de 80 % par la région, en fonds européens et fonds régionaux. Donc, on fait le travail sur le terrain, on fait le job sur le terrain, on accompagne, on développe. Et c'est ça qui est important. Mais à un certain moment, quand tu entends certaines choses, pli mié ou pa palé, pli mié ou pa di ayen. Ou ka fè 1000 biten, mwen pa ka sonjé, on kolaboratè té di sa. On sèl moun ou oubliyé, ou pa bon. Mé ou édé 1000 moun. Sé dégoutan. La Gwadloup sé péyi ki ni pi èkspè, pi enjéniè, pi entélèktièl. Nou konnèt tout biten. Mé jòdi-la, an ka di, nou mié ki anlo, menm si sa ka déranjé sèten moun. Et ça m'a fait plaisir, vendredi dernier, de voir une belle délégation d'élus martiniquais venir voir l'inauguration de l'usine centrale ke nou pòté. Yè, an té ka gadé an foto avanyè, anlè lé pij, ke misié Bernard voyé ban mwen, lè mwen, Man Carabin, èvè misié Henri Joseph, nou té ka pozé prèmié piè-la. Anlo moun pa kwè adan sa. Et je me rappelle, j'en parlais ce matin avec Porlon, parce qu'il faut rappeler aussi que nous avons reçu ce matin les deux syndicats qui en charge de la construction des usines de traitement des déchets, notamment Civad et Sinoval, é misié Porlon té la, té ka di sa. Man Carabin di mwen, Charlie, sèten ou ké akonpagné nou anlè sa, paske si ou pa akonpagné nou, i pé fèt. An di, wi, madanm Carabin. É i té èvè Man Carabin an lign, tousuit, i pasé mwen Man Carabin. É an di Man Carabin, an ka voyé foto-la ba'w, lè nou té ka pozé prèmié piè-la. É éfèktivman, an voyé ba'y. É jòdi-la, lizin santral opérasionèl. Nous avons aussi accompagné l'Agroparc, ki osi ké pèmèt a agrikiltè de ékoulé tout pwodui a yo. Mé, an ka di sa jòdi-la, on parle de souveraineté alimentaire, mé nou ni entérè maré ren an nou é bat fès an nou. Il faut alimenter ces usines-là qui pourront demain permettre à nos cantines d'avoir de quoi nourrir nos enfants. Mais est-ce que les agriculteurs sont en capacité de pouvoir approvisionner ? Ils sont partants actuellement, et une chose importante, Jean Bardai le disait dernièrement, il faudrait des terrains pour permettre effectivement encore d'aller plus loin. Région, département, des terrains, moi j'ai donné mon accord sur les terrains de la région, de mettre à disposition du Nord Grande-Terre pour le projet. Hier, un jeune m'a appelé de Palmiste concernant des projets qu'il a pour l'agriculture. Tout de suite, j'ai appelé les services urbanisme pou di yo, si nou pé vann téren-la ba ti boug-la, vann li ba'y. I vé dévlopé, i vé envesti. Sé dè la nou kay. On a accompagné beaucoup de jeunes. Le jeune, li rich. Ou vwè i fè on ti jaden, ou vwè i fè dènièman. jeunes que nous avons accompagnés, des jeunes aujourd'hui qui sont des chefs cuisiniers qui livrent des repas sur les compagnies aériennes, sont on fierté pou nou. Onlo moun pa sav ke sé nou ki té ka akonpanyé sé jenn-lan. Ében, sé sa ki enpòtan pou nou. Donk, lè ou ka vwè on super délégation de la Martinique, conduite par madame Conconne, qui est sénatrice, vin an Gwadloup vwè sa, spésialman pou sa, ében, sé sa ki fièté an nou, é ki ka di, li, ében, dòt moun, yo fiè de sa nou ka fè an Gwadloup, il faudrait que la Martinique pran ègzanp si nou. Donk, sé enpòtan. Prézidan, ni on kèsyon ke an té vlé pozé'w, ke tout moun ka pozé'w, ki pli gran difikilté ke ou ka rankontré pou fè avansé lé dosié de Gwadloup ? Pèsonèlman, pa ka rankontré difikilté. Sa ki ni, sé dé kou ba ou ka rèsèvwa. Sétadi ? Ében, ou sav, dépi tout tan, yo toujou di, pou bat chalis, fò mété inélijib. Fò trouvé dé biten. Donk, an sav dé lèt anonim ka monté, ka désann, ba tout biten. Mais comme je le dis, je le répète, et ça pour moi c'est fort, ma conscience est tranquille. Et je disais ce matin à un maire, lè ou ka fè CV a'w, curriculum vitae a'w, prèmié biten pou monté anlè'y, sé monté a Mòn Vègen. Paske aprézan, nenpòt moun pé fè'w monté a Mòn Vègen pou n'importe quoi. Mé lè konsyans a'w trankil, je suis venu travailler pour la Guadeloupe avec mon cœur. Porter ma contribution. Mwen enmé péyi an mwen, mwen lévé an Frans. Tou piti, kon i té yé, manman trouvé lé mwayen de péyé on biyé ban mwen. Frè mwen, sè mwen, pou nou té pati, nou pati, ak gran sè mwen ki mò, ki lévé nou, li é manman mwen. É an sav la an sòti, an sav la nou sòti. An poko jen chanjé. Menm si moun ka di biten, sa sé pwoblèm a yo. Ary Chalice poko jen chanjé. On a beaucoup fait en tant que maire, en tant que conseiller général avec Jacques Gillot, que je salue en passant, en tant que député, en tant que président de région. Je me suis toujours donné pour la Guadeloupe, avec mon cœur. An toujou di ni biten a fè, ni onlo biten a fè an Gwadloup. An ka répété'y ankò, san lajan. Mé fò nou konèkté sèvo an nou ansanm. Fò nou anvi ay ansanm. Mwen, an ka di pa ni difikilté, il faudrait que nos techniciens fassent leur travail, les élus aussi soient sur le terrain. L'exemple de la délinquance, de la violence. Rappelez-vous, on oublie ça, 72 % de baisse à Baie-Mahault, parce qu'on a mis en place les états généraux de la jeunesse, on a accompagné cette jeunesse. Nou édé yo, 52 ALMS, agents de médiation locaux, ke nou fòmé, certains vin policiers, certains vin cadres à la ville de Baie-Mahault, et d'autres responsables de service. Bon, lé moun ka oubliyé sé biten-lasa. Mé mwen pa ka oubliyé. Le travail a été réalisé parce que je me suis impliqué. Lè té ni grèv, moun té ka anvi tjwé moun a Dèskilàn. On sèl éli ki antré, fè sé ti boug-la sòti. Sé ti boug-la té ka tiré kont pwokirè-la, kont jandamri, kont Carrefour. Fè yo konprann sa. Yo la, jòdla, yo ka di, mé érèzman ou té fè sa. Pétèt vi an té chanboulé si ou pa té vini. Ében, sé vi an mwen sa, akonpanyé, édé, toujours être à la disposition des autres. Paske an trouvé moun pou akonpanyé mwen, an trouvé moun pou édé mwen lè an té jenn ti boug ki ban mwen konsèy. Donk, an ka kontinyé fè'y. Èske ou té ka imajiné, a on moman doné, an vi a'w, ke ou té ni karyè-lasa ? Non, pon moun pé pa imajiné sa, mé lè ou ka kwè an Bondyé, ou sav Bondyé toujou ni on, ki yo ka di sa ba'w, on chèminman ba'w, Bondyé ni on pwojé, on plan. É sa pa la métòd Chalice, piske nou ka tann é nou rèdifizé si Lépich TV on entèvansyon dè Man Michon Chèvri té ka palé dè'w. Dè Man Michon Chèvri té ka di ke sé vré ke ou ni dé kalité ke dòt politik pa ni, sé vré ke ou ka ni atansyon si pwoblèm a moun, sé vré ke yo ka kriyé, ou ka réponn an téléfòn, sa on pakèt éli pa ka fè, é vou ka fè natirèlman. Sa sé on biten k'an ka enpozé mwen, paske an toujou di, lè ni élèksyon, ou ka ay aka moun, ou ka frapé a kaz a yo, pétèt a 3 zè, yo ka dòmi, ou ka lévé yo. Ében, lè yo bizwen jwenn vou osi, fò yo pé jwenn vou. A nenpòt ki moman, dé moun ka rèpwoché mwen, mé misyé sé on éli, gadé misyé. Alò, an ka désann Jarry, on madanm a on sèten aj pran on pann, an désant a ti pon-la, anboutèyaj dèyè. Tout moun ka pasé akoté, ében, an désann vwati an mwen. Mwen ay pousé madanm-la, mété'y si lè koté pou woté anboutèyaj-la. Ében, sa natirèl, poukwa ou pé pa fè'y ? On moun fè on aksidan, ou pé désann gadé si i pa blésé. Ou pa ka kalkilé, sétadi ke sa, non, sé enstantané. Sé natirèl, sé enstantané. On moun fè on aksidan, ou ka pasé, ou ka gadé, ou ka ralanti, ou ka pati, ou ka kontinyé. Mé sa pé èt on fanmi a'w ki an vwati-la. Ou pa konnèt ke pétèt on zanmi ka mennen on koté, ou ni timoun a'w, kouzen a'w. Ében, sé natirèl, an ka èstimé, Nou adan on piti péyi, nou tout fanmi an péyi-lasa, Gwadloup-lasa. Nou ka oubliyé sa, nou tout fanmi on koté. An té ka jwenn dènyèman direktris a Air Caraïbes. I ka di kon sa, vizaj a'w ka di mwen on biten. I ka di mwen, non, je vois pas, je vois pas. An ka di, je suis sûr, vous avez un petit mimique ka di mwen on biten. É apré, an ka mandé'y ola i yé, ola i ka rété, i ka di an mo, an ka di ou sa, mwen té ka di an Kokoyé. An ka di, ah bon ? Paske i ka pòté non ke an konnèt sé non-la. É sé apré i ka di mwen, an ka di, et votre mère, votre famille, i ka di mwen, ki moun ki manman'y ? An di, ah bon ? Ében, an pa té twonpé mwen. Manman'y, anfen, granmè a'y, ki moun ki granmè a'y ? Granmè a'y, sé sè a granmè a timoun an mwen. Comme quoi. Si nou pa palé, nou pa sav sa. Ki vé di, li é timoun an mwen, timoun an mwen, yo ni dé granmè ki sè. Donk, yo fanmi dè san. É an Gwadloup, si ou chèché, nou tout fanmi. Donk, poukwa yonn ka tiré si lòt, ka babiyé lòt, anrajé kont lòt ? An ka wè dé moun ka ataké mwen si lé rézo sosyo. An pa réponn. An pé réponn si lé rézo sosyo. An pé réponn sèten moun si lé rézo sosyo. An ni on sèten ni dokiman pou mwen réponn moun. Mé an pé pa ka kwè an Bondyé, mwen ka fè moun mal. Sé swa ou ka kwè, swa ou pa kwè. Menm si ou ka fè péché, ou ka péché, tout moun ka péché tou lé jou. An ka wè dé boug ka ataké mwen. An pa nonmen non, mé an pé di entèl, ou ka ataké mwen, mé mwen an pa fouté fanm kou. Dé boug ka fouté fanm a yo kou, nou okouran. Ni on lòt ka ataké moun tou lé jou. An pé réponn li osi, di kon sa, ke i ka dwé on antrépriz 17 000 é kèlk éwo, ay péyé antrépriz-la. Lè ou ka éséyé ataké moun, dé biten an konnèt, mé an pa ka fè sa, lésé sa tonbé. Ou vwè, an ba'w dé ègzanp, mé an pa donné pon non. Donk, an ni éléman ba moun osi, an ka èstimé ke an sé on boug ki ni 98 % dé zanmi gwadloupéyen ke an konnèt. Antan foutbòl, antan bétiran, antan handball, antan volébòl, mé mwen antré an chouval, mwen an bisiklèt, an té prézidan omwen 20 asosyasyon, an té jounalis, an konnèt moun. É moun ka palé, moun ka di'w, moun ka... Donk, sé domaj. Mé ni moun ka kritiké'w, mé ni osi ni on pakèt moun ki ka aprésyé'w. Kijan ou ka èspliké sa ?